Buijjó né? Añár komitir, añár student báiyain ókkol, añár gín besa no za. Thiañ zedún lage edún diyum. Tuáñrar dhíkka cútkun no añár gín. Tuáñrar dhíkka munafek no añár gín. Añár gín koumolla zan doiya, decólla zan doiya. Ki boli mone goijjó tuáñra? Tuáñra miliyon miliyon thiañ dile añárgún kini faribá, enta aijjó néki? Ke moloinga maasuda? Há? Toré moloi hoilé uddá gun óibo, giya gun óibo. Ekgal dari loiyóre, mazé mazé waz ó de goros, jahator boyan dodde. Há? Bútore bútore hamín kiyólla gorodde? Há? Dalalor fúañre fúañre duñri duñri, dalalor fúañre fúañre giri, biri biri. Há? Añárar fúañre zodi tuáñra tákile hoóde añára ekka estóm óiyum. Tar mar héñça óbi sudanir fua héñça sudi moloinga. Há? Haré kinto sodde? Añár komitir manúic kinto sodde? Zibonolla dó no faribi no? Añár iín endilla estóm gora. Allar loi wada goijjá. Koumoré beufai no goríbo bóli. Koumoré no besibó bóli. Koumolla noóile zan diya foribó. Noóile mori zagói foribó. Noóile hók loi diya foribó koumoré. Tuáñra ki bóli mone goijjó dé? Há? Bútore bútore añárar loi eit óile hoóde añára estóm óiyum bóli hoói. Hodún thiañ lagedde bóli hoói, thiañ lalsi haré dahá hoódde. Hóbordar. Last time. Ar honódin endilla añár student zodi kinibólla zodi kucíc goillé, sák gorí dóngco gorí felaiyum aññí. Zettór miliyan óbi ógoi, zettór foicá óbi ógoi, íin añálla honó befar uddá noó. Kemottú sáf gorí neeli zogói tuáñra. Tuáñra añárar Ruáingga zatir uore honó hók nái tuáñrar. Kemottú neeli zaito hoiyí dé. Eça suddir munafekor dalal ól. Aññí ebbar lamaiyúm dé. Añáttu zodi ebbar zodi lama foré, yían ot sák gorí hótom ói zabi no? Gormen añáttu asé, gormen añáttu nái dé no. Gormen agor íba ódde eri diyé, enta aijjó néki? Asé. Zodi tim lama foré, sáf gorí hótom gorí felaiyum no, ekkuar bicá mari dibo dé durot. Hoçé, giya wa, soijja hodún ABPM fulic loiyóre thiañ hábaiyóre zade. Pawar í sudar de na pawar í? Pawar í no sudais. Buijjón né? Bangladecor gormen tuáñrar átot no, añárar átot. Enta aijjó néki? Añára honikiyóre hóti goittó no sai dé. Honikiyóre zulum goittó no sai añára. Kiyá? Beggún Ruáingga decitta, beggún ek decor, ek zati. Balai gorí no faillé buraiyó no goijjúm. Haré kinto sodde? Há? Añár iín tuáñra dhíkka thufi, thufi mastor, thufi moloi. Kualaiyóre besa kiná de, iín no añár gín. Zene, hóbordar. Kemot táibolla dó kúci no goríba ela. Neeli zaile tuáñralla bála óibo. Zodi no neelór en hoilé, forinam tuáñralla bicí hóraf óibo de yían, tuáñrar nati futi uddúa, bongcó uddúa dóngco ói zaiboi no. Yián mone goijjó néki? Añáráre kessú gorí nofaribó, añárar uttú kiyé nái. Tuáñrar uttú aññí así dé, aññí así dé, yián mone goríba. Añár Ruáingga zatilla bóliyoré, añár Ruáinggar mozulumor, añár Ruáinggar sogór faní fusíbolla aññí así tuáñrar uttú. Yián mone nogoris, añárar uttú kiyé nái en hoiyóre, yiánor mazé héckara gorí tákibi, kintu bongcó uddúa hótom ói zaiboi. Yián kiyá rakíbi? Itará bút goittó giyé de yíanor maáni honóggua Ruáingga zatiye buzí faijjó de asé né? Añára Ruáingga zatir bútore ettór boro boro elómdar asé, siyasotdan asé, naingiri gorédde asé, boóut úkkota seketeri, boóut dhoilla dhoór dhoór hamor mazé tíyaiyóre goijjé de éçe bútore siyasotdan bicí asé de dahá zar. Onorá itará bút goittó kiyólla giyé de yían tuáñra itarár mouzú tuáñra dóri faijjó né? Hone giyé dóri nofaré. Itará ibá lidar toratori tíyaibólla, itará bút goríbolla kiyólla giyé de yían hoi faro né? Zettór mazé aññí decór nam nodóijjum, ze diyánot óibo yíanor nam nodóijjum. Zettór mazé Disemboror bútore zibá néki uggúa boiçók óibo, boiçók ibár mazé Miyar Lainga aibó. Miyar Lainga ailé mottor, ehón Miyar Laingaye, yián tó hoddin age Amerikattú fósodun Mog bagilloi miliyóre bát háiye buli hoiyóre zin zin bídiyo kól tuillíya. Éçe Arkanor mazé goliyóre tarár bútore uggúa gáñçiyóre saiyé de hoi faro né? Mog bagiye cúde Ruáingaré zulum goijjé de noó. Zedún sibiliyan asé Arkanot, Mog bagir therele sibáiye edún sibiliyanoré zulum goijjé. Maijjé. Mogoré maijjé, Sammuaré maijjé, Tiuraré maijjé. Baade endilla aró kuye hodin asé falla, taráre yó maijjé, Ruáingaré de maijjé de maijjé. Itará beggín ataiyóre tuaiyóre loi félaiyé. Tuaiyóre zettór mazé loi félaiyé, ela Miyar Laingaré ze boiçókor mazé Miyar Laingaré dhakibólla hoór, boiçók ibár mazé bana Miyar Lainga ezzon zaibo de noó. Hár ekkán decóttu zaibo. Toi jinosaidor mazé bazibo de hone, tumiyo nái. Fura Borma miliyóre, Arkan mili, Borma mili, fura mamala yíanor mouzur mazé jinosaidot fori zaibo de íba tumiyo nái. Miyar Laingar hotá loi, mamala iín gorá loi, Amerikattú zaiyóre éçe saá loi, hotá bekkún karet óigiyoi. Karet zettót óigiyoi goi, itarár dhaha loi, itarár aá loi, itará bút gorát za loi, añára Ruáingar hotá hoiddé. Añára Ruáingattú ziín tíyaiyé iínor bút goríbolla Bangladecót za loi, hotá borabor óiye né nóiye tuáñra gom gorí kiyal gorí soó. Zettór mazé boiçók ibár mazé ela Miyar Laingaré hoibó de ki, foóila Ruáingaye toré maijjé buli hoiyóre jinosaidor mazé de tui baijjíli. Ehón zodi itaré zoódde óile, ehón Ruáingar mamala, Ruáingaye de honó añárálla, itarálla jinosaidor kes nógoré, en hoiyóre yá ekkán nótulibó yá. Te iínor mazé berá dibó de hone? Berá dibó de íba folosi. Ziín leéthar tuñrer iín. Thu Min Aung ore basaibólla, Min Aung Hlaing ore gañtot félaibólla, ARSA re gañtot félaibólla. E bera óilde ibá. Óilde ben bena. Buijjó né? E itará edúkkun organization táki baade yó, edóttor elómdar táki baade yó, itará nize bazu uçíyore beggún mili zaiyóre yó, itará nize bazu uçíyore noká farer. Tarár attuattar mazé Ruáingga hoi tutele leká nái. Bangali, Lumiyo, Mema, Muslim. Hodúnor mazé endilla asé, ar hodúnor mazé asé de sobse Bangali. Toi ítarar documentor mazé zodi endilla táke de óile, ítara hoódde hondilla tuáñrar zehón ekkán attuatta inor mazé, zehón ekkán Ruáinggar nam no táke de óile, tuáñra Ruáinggalla ham goríba keéngorí? Hámaha Ruáinggar bútottu uggúa thim hámaha laibo to. Thim íba hoçé? Rajniti asór loi táikke de, naingeri folosi loi. Uggúar mazé kiyé 200 faibo, kiyé 100 faibo, kiyé 300 faibo, hoiyé de uá. Fúti inore beggúnore dhola goríbo. Unore beggúnore dhola goríyore attuare mu sekretari beggún basi baade eçe zaibo. Zaiyore añára Ruáinggattú kemor bútottu nái de tolla buliyore añára Ruáingga nize baze banaiyé de sóiya. Eén hoiyóre félaile mottor uán hámaha ítarattú biccác gorá foribó. Kiyá Ruáinggar, eçé Ruáinggar bút sain faiyé de uá. Kintu tinnán zagattí búl loiyé tará, Hákimfara, Sammarkul, arekkán Cobulla Hára óile bálla, Zantoli, ó Zantoli óile de bálla yián. Tóile tinnán zagattú bút loiyé de eçé, zaráttu bút loiyé tará nizó no zane de búting kiyólla loiyé. Tará nizó no zane búting kiyólla loiyé de yián. Te tolla hoóidde mor bazi ókkol Ruáingga, añár Ruáingga zati, maa bóinain, báiyain, murubbi ókkol. Aññí tuáñrare hotágan hoitó sair, tuáñra tutele golti goríyore búttun dibálla kucíc nogoríba. Keém óiba, keémottu uçók, keémottu uçíleyó nodiba. Tuáñralla zibá ham gorér, zibá rajniti yá loiyóre zibá ham gorér, íba dhahár mazé asé. Hotá buijjó né? Tuáñra eçé bútore búla butkír mazé foriyóre, tuáñra tutele ki nogoijjó? Tuáñra deccán noháraiyó. Tuáñra ar endilla ocántir mazé táibolla kucíc nogoijjó. Incálla eddin eddin tuáñrar hók fíri aibó, aibó. Tuáñra ekkená gorí sobor goró. Hotá buijjó né? Hétolla mor Ruáingga zati báiyain, maa bóinain, murubbi ókkol, aññí yó Ruáingga zati hísafe, pablik hísafe, aziya añáttu e hotágin tuáñrare zanai diya foré. Kiyá tuáñra fori zar goi de bifotot, bifotot fori zar goi de baró aññí uddár goríbolla agottú hotá diyí to. Añár koum zodi bifotot fori zar goi de óile hámaha aññí uddár goríyum hoiyí to. Añár ham óilde uddár goróya. Hotá buijjó né? Etolla onora louma tutele ki nogoríba? Goltir rastar mazé zaibolla kucíc nogoríba. Hotá buijjó niya? Etolla hoiddé ki, onora andolon gorí, onorar bútore ziín niki hóraf manúic ókkol asé, insáf gorí tuáñra íntu nala bolo. Hotá buijjó niya? Etolla hoiddé, mor student báiyain ókkol, Zuún niki decólla ham gorór, uún beggúnottú thík tagonnán bicí zorurot óiye. Eçé arekkán hotá táai giyé goi. Itará ibá lidar bason, itará bút gorón, ibár mazé arekkán hotá eçé mazóttu goli giyé goi. Itará zettór mazé boiçók ibár mazé uçíyore baade Miyallan gariyó zettór mazé fácai félaibó, baade ARSA reyó hótom gorí félaibó. Muúntu aní tulí dibó haré? ARSU re. Kiyá inde ARSU r manúic? Kemottu uthí dibó ARSU r manúic. Iín ARSU r manúic. Iín dhemagor mazé gom gorí golaiyó. Buijjó né? Kintu tará ek ek fáth uggúa uggúa ek dhoilla ek dhoilla diyé, kintu manúic beggún uggúa. Mula uggúa. Hotá buijjó niya? Te etolla hoóidde ki, sairó mikkáttú kutthaiyóre aníbo de gañt uggúat. Hoçé? Sairó dhákottú fot buáiye niya. Fot ín beggún kuñsaiyóre aníyore ín beggúnottú loiyóre e mazé uggúat bóribo de. Ibá óilde tarár folosi. Bicí boro plan loiyóre kélaiyé. Hotá buijjó né? Te etolla hoóidde ki, mor Ruáingga zati, onorá bifodot foribólla thuthólla notáiyo, dec hára felibólla kucíc nogoríba. Ar moidanor mazé ham gorédde báiyain, onorár bútore yó kessú báiyain, tarár loiyóre sát diyóre ham gorér hoódde, yíanor mazé tuáñráre yó sotorko gorí dibólla bóliyóre aññí aijja añáttu hotá yían hoibólla baiddo ówa foijjé. Sáf gorí hótom gorí felaibó tuáñráre. Zodi ibá gorí faijjé engoli. Etolla ziín niki moidani báiyain asó, taráttu yó sotorko táibolla bicí úciyaror sáte ham goríbolla aññí aijja hotágan hoói dir.